hulahulamuna marga Simanihuruk rap dohot angka rombongan. Pargonsi, hami na ro on hulahula pangalapan boru ni laenami na mangguling ari, naung saur matua, apala di bagasan ombas on. Alani i ma ro hami laho pasahathon adat na hombar ulaon sadari on. Alani i ma amang, asa marmula na uli, marmula na denggan, baen damang jo mulamulana i. Na boto, na boto. Mauliate ma nang di hamuna saluhutna angka ibeberenami. Ala dibaen hamu do ulaon na jagar songon penghormatan terakhir tu laenami ison. Ompu aha do tahe, Pangkuari? Ompu Oki. Ompu Oki Doli, naung marumur nangkin 78 taon. Jadi molo sian hata ni Tuhanta i do, sintak ni 60 taon do umur ni sada-sada halak jolma. Molo tung sahat tu 70, 80 taon, nunga silehon-lehon na tangkas i sian Amanta Debata. Alani i, didok do muse ibodan ni Raja Salomo, sian tangan na siamun do antong ganjang ni umur, sian tangan na hambirang do hamuliaon dohot lahan na asing i. Ganjang ni umur pe ra 70 taon. Nunga umur na ganjang i 78 taon. Molo hata i tatiop, sesuai dohot perkembangan ni zaman, ijalo hamu do hamuliaon marhite torop pomparan ni laenami on. Tubuan anak, tubuan boru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, singkop sude. Molo secara habatahon, ndang sala hami mandok, nunga mauli bulung laenami naung parjolo borhat on. Alani i sidohononnami tu hamuna sasude na marhahamaranggi dohot pomparanna, anak dohot boru. Asa jumpang antong songon nidok ni na matua, asa balga tiang ni ruma, balga antong tiang ni sopo. Molo ganjang umur ni na tua-tua, patimbohon ma i angka sundut na uli. Amang na malo nami. Bege ma asa hutariashon holong ni laengku on dohot perjuanganna di ujung ngoluna. Sepanjang na huboto dan na huingot, sude na niulahon ni laengku on, holan aplikasi ni holong do na marhula boru, lumobi ma tu angka adik-adikna dohot ibotona, dohot lumobi ianakhonna dohot pahompuna. Sude do angka anggina on tinodohonna on dohot ibotona. Sude do ianakhonna dohot boruna di tano parserahan i. Dohot hami hulahulana, rade do mandohoti mewujudkan makna ni holong di hari terakhir ni parlao ni laengku on. Nunga hutariashon na borngin, amang na malo nami. Holan na margogohon asi ni roha ni Debata do asa sahat hami sude dison. Lumobi ma angka sian angka bian ni laengku. na burju on. Sude holan ala ni basa ni Debata. Tung so adong gogo nami. Amang pargonsi nami. Molo pe na aha pe dipasahat hami di tingki on tu sude pinompar ni laengkon dohot anggina dohot ibotona dohot tu angka pahompu. Ndang adong na asing selain makna holong na niajarhon ni laengkon tu sude pinomparna i dohot anggina. Songon i na niajarhon ni angka tulang on tu ahu, na niajarhon ni bapakku dohot omakku tu ahu tingki na metmet sahat tu na laho beranak. Pangecak hamu ma. Manang na aha ma goarna, tulang, godang dia do. Manang na i ma na denggan i ma pargonsi nami. Horas, Bang. Ia, masuk sirap boru i. Baru angkat ulang. Ia, somba, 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 ia, ada somba, somba. Ia, somba. Ia. Angka bere nami. Didok na tua-tua songon on. Ndang sundat bulung nang so nangkok jadi badia, ndang sundat adat dohot uhum sipatupaon, nang pe sileanon i ndang sadia. Dison angka tulang ma on ro pasahat ulos tu hamuna angka bere nami. Molo nangkin songon na marhonong ilu ni tulang ma on, tong do sabotulna rasa terharu di angka siulaon on. Ala ni haulion do i di parsaoran siganup ari na marlaen. Jadi na parjolo, piga baoa? Opat, amang, opat. Opat. Opat boru. Dapot ma jo parjolo. Na opat i. Na opat on. Songon on. Tiga. Dua. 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 Ayo. Iya. Opat boru. Tiga. Masuk. Dua. Tolu. Sada nai. Sada nai. Oke. Ada so. Ayo dong. Sada. Sada. Masuk. Sada, lima. Coba kita pasahaton. Oke. Jadi mara. Alani abang on, anak ma au tu hamu. Asing ma tu Maniasi. Oh, tu hamu patadali, anak dohot abang dohot ibotongku saluhutna. Molo songon i pe annon, songon dia hasasahat ni holong sian hami, angka mangudang, las ma roham mangihuthon tulangta Manihuruk on. Songon i, Pak, ate hata tambahan. Ala mansai denggan do ari di bagasan sadari on, i na parborhat ni tulangku na burju on. Jadi hami ro dison, i ma songon gelleng ni hulahulanta on, na marhulahula hita. Jadi au na mandok hata on, ndang bur Simbolon da, boru Manihuruk do. Bala parani au. Jadi adong tarpatupa hami manang na songon dia pe songon na mangihuthon hulahulanta on, las ma rohamuna. Ala boru Manihuruk au na mangalean, ganup ma tubu ni boru Manihuruk i opat anak, opat boru. Molo songon i pe na boi tarbaen, ate nantulang da, las ma roham. Pasrah ma ho paborhathon tulang na burju on ate, nga loja ho patureturehon. Kebetulan ala sahat joujou ni parboruon nami on. Anggo hami nian, pada umumna, angka gellengmu do anggo sagala Hutauruk na sian Sibatubatu. Alai marhitehon hulahulamuna on, dijou hami angka hulahulana. Jadi sian hami tarsongon molo boi nian pangidoan, tu hamu angka raja adat hulahula nami na Singkam on. Molo hami nian ndang pola barani hami mambaen ulos tu angka hulahula nami on. Alai ala naung manjalo sampe tua nantulang on. Boha, boi do pasahaton nami tu ibebere nami. Mauliate ma, tua. Molo naung manjalo ulos sampe tua, ndang siapalan be. Alai molo hupahompu na boru, i boi ma i molo didok tu jolo, ala na suka roha mangulosi angka hulahula. Na songon i ma ra masukan. Ate tulang. Na songon dia pe na boi tarpasahat hami, ba, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi, anggiat tu joloan on sai tambai angka na uli na denggan di hamu saluhutna angka hulahula nami, bona ni hasuhuton. Songon i ma sahat ni hata sian hulahula ni hulahulamuna on, marga Sagala, na sian Hutauruk, i ma na sian Sibatubatu. Mauliate. Hami on, angka Hutabalian, angka tulang ni na godangmu. Ala on nga i tontuhon adat. Ndang boi be adong mangkapali ulos sampe tua i. Mauliate ma. Molo huanakmon pe hubaen hami, las ma roham. Hamuna angka pahompu nami. Molo didok natuatua, sada silompa gadong, dua tong sibaen pudi, molo sada pe hamu manjalo na boi hupatupa hami, pos do roha nami, sude hamu na martinodohon sisada uli. I ma hata nami. Boi hita maju ate. Pagi-pagi itu, mata ini, elak ko, mauliate ma Tuhan, anggiat hita sasude. Jadi sidohononku tu hamuna, tipis pe annon ulos on tu hamuna, tutu ni helangkon. Hamuna. Opat anak ni helangkon. Opat boru. Ganup hamuna sasude. Songon i ma hamuna. Hulahula nami. Di hita alumni 83, 1983. Ala adong partingkian tu hita, asa ro ma hita. Alumni 83 SMP Negeri 1 Sianjur, Limbong Sagala. Saonari Sianjur Mulamula. Alumnita Limbong Sagala. Iya, asa ro ma hita. Torus ma, torus ma. Singkat ma, singkat ma. Boi do roha, amanta si Sagala ma do hatanta. Di punguan saur matua ni damang naung jumolo pahorason on. Huparsantabi hami jumolo di hamu saluhutna hulahula nami, ala dipasahat hamu partingkian tu hami alumni 83 sian SMP Negeri Limbong Sagala. Parjolo hami, hami sian alumni 83. Dongan ni Dusma Limbong dohot Noer Simanjorang. Tamatan SMP Negeri Limbong Sagala 1983. I ma di na marhitehon naung saur matua damang on dijou Amanta Debata tu lambungna marhite tangiangta. Di siala ni i, hami mandok mauliate godang sian alumni 83. Di hinasada ni rohamuna, pomparan ni damang on di amparanami dohot di angka ibotonami, laenami saluhutna. Hubereng hami tangkas sada rohamuna. Anggiat ma di pudi-pudian ni damang on dohot tangiangnami sian alumni 1983 SMP Negeri Limbong Sagala, lam sada ma angka parrohaon di hita saluhutna. Di na marhitehon i tarlumobi ma di dongan saalumninami Noer Simanjorang, Dusma boru Limbong. Hami na adong di bona pasu. Alumni SMP Negeri 1 Sianjur Mula-mula, 160 halak di taon 83. Tinggal di bona pasogit sekitar 20 halak. Alai botul songon on pe kehadiranna.